Horas bangso Batak. Jotjot do binege hata sisongon on molo di ulaon habot ni roha, tarlumobi di ulaon saur matua. Molo sada naposo, haulianna sai binereng do sian jolo. Alai molo haulion ni sada natuatua, tu hapudianna do berengon. Aha do makna manang lapatan ni hata on? Na jotjotan dung sidung ulaon saur matua, binege ndang domu be na marhahamaranggi, ndang domu be na mareda, ndang domu be na mariboto, ndang domu be na marbaok. Ala ni aha? Ala ndang olo dos roha ni pinompar naung saur matua i. Alani sai gomos do dipangido, disosohon hata i na mandok, molo haulion ni sada naposo, sian jolo do berengonna. Alai molo haulion ni sada natuatua, di hapudianna do. Alani do di hamu angka ianakhon, dos rohamuna molo laho paborhathon natorasmu, apalagi ulaon saur matua. Toho do i, ndang hepeng na mangatur, ndang hepeng na mambaen asa las ni roha. Alai molo so adong hepeng, ndang boi adong siaturon. Molo so adong hepeng, ndang adong na boi mambaen las ni roha. Fakta do i, alani molo tung pe marsiganjangan, marsibalgaan angka pasupasu di hamu angka pinompar ni natuatua naung saur matua i, mardos ni roha ma hamu. Songon jarijari ni tangan on, marsibalgaan, marsiganjangan, dohot marsiboan fungsina be. Alai molo dipadomu on, gabe tubu ma, gabe ro ma hagogoon, dos ni roha, dohot hasangapon ni natuatua i. Alani di hamu bangso Batak, molo adong dope natorasmuna mangolu dope jala dibagan hahipason, ingot hamu ma, haulion ni sada naposo sian jolo do berengonna. Alai anggo haulion ni sada natuatua naung saur matua, di hapudianna do berengon ni angka jolma. Tabahen ma angka na uli na denggan di tingki ngolu ni natuatua i, jala tapaborhat ma natuatua i di bagasan las ni roha dohot serep ni roha, asa jumpang na jinalahan, dapot na niluluan, asa songon hata natuatua na mandok, tinaba hau toras laho bahen sopo di balian, angka na burju marnatoras, sai dapotan do angka parsaulian. Marsiadu ma hita, marsiadu ma hamu, na laho patupahon na uli na denggan, tarlumobi di na laho pataruhon bangke natuatua i marulaon saur matua. Ringkot do disi angka sinamot, Ringkot do disi angka pambahenan. Alai molo dos rohamu pinompar ni damang manang dainang na saur matua, ndang adong na mangalo sian dos ni roha. Alani, aek godang do aek laut, dos ni roha do sibahen na saut. Horas ma bangso Batak, horas ma pangaranto Batak, horas ma diaspora Batak, dan selamat berjuang buat generasi muda Batak. Horas.